Bismillahirrahmanirrahim. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسوله عبده ورسوله. الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله كبيرا ونسينا بما جل وعلا وكبر السماوات والأرض حنيفا وما كان من المشرك من الصلاة والسجود حيا وما لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم. الله أكبر وتبي وتحمي وتبي وتعظيم وتسبي وحمدي وأبي وأمي. الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده. الله أكبر. التحيات المباركة الصلوات الطيبات إلى السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام ومنك السلام وعليك يعود السلام فإن ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يسمع إنه إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا
إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم وإله ربنا مولانا سبحان الله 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 العلي العظيم الحمد لله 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 رب العالمين الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وعصينا لا إله إلا الله ولا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرا حمدا نائما حمدا كافيا وبركة مسجدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتغفر لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها إنك لا درجة تبلغنا بها أقصى الحياة من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وشدة في العلم وبركة في الرزق وضابة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرة الموت ونجاة من النار ونفعل الحساب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والحنى والصحة والسلامة اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين ربنا اجعلنا من السنة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاءنا ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله أكبر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله أكبر. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر حاسد إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهر على دين الله وأرسله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله
بإذنه وسراجا منيرا ليحيي الناس حياة طيبة في الدنيا والآخرة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله جعلنا بالهدى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فأوصيكم ونفسي بتقوى الله. Hadirin Jumat yang dimuliakan Allah, marilah kita sama-sama Muslim saling menasihati dan berwasiat takwa kepada Allah. Karena takwa adalah sebagai sumber puncak kebahagiaan dunia dan akhirat. Untuk itu perlu kita latih ketakwaan itu setiap tahap demi tahap dengan memperhatikan kemampuan diri masing-masing. Dalam arti kata lain, kita harus berusaha untuk meningkatkan amal-amal kebaikan dan sekuat mungkin menjauhi segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Kalau hal itu sudah dapat kita laksanakan, tentunya akan menjadi seorang hamba yang pandai bersyukur, mensyukuri semua kenikmatan Allah yang dianugerahkan kepada kita sekalian, terutama mensyukuri atas kejadian diri kita sebagai makhluk yang bernama manusia, di mana oleh Allah manusia dijadikan makhluk yang paling bagus di antara makhluk-makhluk yang lain. Seperti yang telah difirmankan oleh Allah dalam surat At-Tin ayat 4. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, yang artinya sungguh telah kami ciptakan manusia dalam sebaik-baiknya bentuk. Setelah kita membaca ayat tersebut, kita dapat membuktikan mana yang lebih bagus bentuknya di antara makhluk-makhluk yang lain seperti binatang, tumbuh-tumbuhan dan lain sebagainya. Demikian juga dengan makhluk Allah yang tidak dapat dilihat mata yang ada di alam ghaib. Hadirin jemaah Jumat yang dimuliakan Allah, kita sebagai bangsa Indonesia yang oleh Allah dikaruniai suatu negeri bagaikan surga yang tanahnya dilintasi garis khatulistiwa dengan kesegaran udara tropisnya serta sungai-sungai yang berbatu-batu dengan mengalir air yang gemericik menyenangkan bagi siapa yang mendengar. Di mana-mana nampak sawah yang luas membentang dengan tanamannya yang hijau ranau, tanda kesuburan pada akhirnya padi-padi menguning musim panen telah tiba. Pada lautan gemuruh suara gelombang menyemangatkan gairah hidup yang dari dalamnya penghasilan ikan-ikan dan benda-benda berharga masih banyak tersimpan di dalamnya. Pulau-pulau yang penuh hasil bumi dan tambang yang bermacam-macam. Pendek kata negeri Indonesia seperti orang bilang, negeri yang subur, gemah ripah, loh Cinawe, tentrem raharjo. Maka itu kita sebagai bangsa Indonesia harus menyadari bahwa semua itu adalah nikmat-nikmat Allah yang dikaruniakan kepada kita, yaitu bangsa Indonesia. Namun demikian, berapa banyak nikmat Allah yang telah kita terima, kita pun tidak akan mampu untuk menghitungnya. Dalam firman Allah, wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladalukum kaffarun, yang artinya, dan jika kamu menghitung nikmat Allah, niscaya tidak akan dapat menghitungnya. Sesungguhnya manusia itu sangat aniaya lagi mengkufuri nikmat. Hadirin jemaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah, di samping itu kita harus menyadari bahwa negara kita bukanlah suatu negara yang berdasarkan agama, tetapi penduduknya terdiri dari orang-orang beragam dan bermacam-macam pula agama yang ada. Maka hanya karena keadilan dan kebijaksanaan Allah, orang-orang terdahulu dikaruniai petunjuk dan pertolongan, sehingga mereka dapat membuat konsep Piagam Jakarta yang terlahirlah dasar negara kita, yaitu Pancasila, yang merupakan konsensus nasional serta sebagai kepribadian bangsa Indonesia, yang merupakan perjanjian luhur dan dasar falsafah negara kita. Dalam uraian tersebut jelaslah bahwa Pancasila bukan hanya milik Islam, juga bukan Katolik atau Hindu dan Buddha, melainkan milik seluruh bangsa Indonesia. Namun masih ada saja kelompok yang tidak bertanggung jawab berusaha untuk memojokkan Islam dari Pancasila, padahal mereka tahu dan mengerti betapa penting peranan Islam terhadap Pancasila. Kalau kita buka kembali sejarah perjuangan bangsa, maka umat Islam Indonesia yang paling besar penyumbangnya dan pengorbanannya. Bahkan sejarah Pancasila merupakan pengorbanan dan hadiah besar dari umat Islam Indonesia. Kenapa demikian? Sebab ketika Indonesia merdeka, secara mayoritas dan kekuasaan umat Islam sangat berperan, tetapi demi menjaga kesatuan dan
persatuan kenasional bangsa Indonesia, bangsa Islam, tidak egois atau ambisi untuk menguasai. Maka itu, sampai kapanpun sementara mereka tidak akan dapat memasukkan Islam dari Pancasila, karena sila-sila dalam Pancasila selalu sejalan dengan Islam. Bahkan Pancasila merupakan sebagian dari ajaran agama Islam. Kalau Pancasila pada sila pertama mengatakan ketuhanan yang Maha Esa, Islam memang sejak Nabi Adam sampai sekarang adalah agama tauhid, yakni agama yang mengesahkan Tuhan, seperti firman Allah dalam surat Al-Baqarah, wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Dan Tuhanmu adalah Tuhan yang Maha Esa, tiada Tuhan melainkan Dia selain Allah yang Maha Pengasih lagi Penyayang. Kemudian sila kedua mengatakan kemanusiaan yang adil dan beradab. Islam pun sejak sebelum lahirnya Pancasila sudah menganjurkan atau mengajarkan tentang kemanusiaan dalam surat Al-Hujurat ayat 13. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arufu. Artinya, wahai manusia, sesungguhnya kami menciptakan kamu dari seorang lelaki dan perempuan, dan berpegang teguhlah kamu kepada tali agama, dan janganlah kamu bercerai-berai, dan ingatlah akan nikmat Allah kepada ketika kamu dahulu bermusuhan. Maka Allah menjinakkan antara hatimu, kemudian lantaran nikmat Allah kamu menjadi orang-orang yang bersaudara. Demikianlah khutbah yang dapat kami sampaikan. Mudah-mudahan ada guna dan manfaatnya bagi kita umat Islam khususnya, bangsa Indonesia umumnya. Amin amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi wa lakum wa liwalidina wal jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji hanyalah milik Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan nikmat iman dan Islam, dan telah memberikan limpahnya rahmatnya sehingga kita bisa bersilaturahmi, menimba ilmu dan mendekatkan diri padanya. Semoga kita semua diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat serta salam semoga senantiasa tercurah kepada junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai suri tauladan sepanjang masa, yang sangat mencintai umatnya serta membawa umatnya keluar dari zaman jahiliyah, dan kita bisa menikmati iman dan Islam saat ini. Sebelum kita memulai kultum pada hari ini, marilah kita membaca istighfar kemudian Al-Fatihah terlebih dahulu. Pada kesempatan kali ini saya akan menyampaikan tentang ikhlas. Ikhlas adalah sikap memurnikan tujuan hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala adalah satu-satunya tujuan dalam ketaatan kita. Mengabaikan pandangan makhluk terhadap apa yang kita lakukan adalah sah. Dalam hal ini fokus kita adalah pada penilaian Allah Subhanahu wa taala. Orang ikhlas adalah orang yang paling bahagia karena setiap aktivitas yang dilakukan serta apapun yang diterima akan diterima dengan lapang dada. Hal ini tidak akan menimbulkan sikap iri hati yang menyebabkan penyakit dalam diri. Ikhlas dapat dijalankan dalam setiap aktivitas, contohnya dalam bekerja, dalam beribadah, dalam mengajar, dan lain sebagainya. Dalam konteks ibadah, artinya ikhlas melakukan ibadah karena Allah Subhanahu wa taala saja. Hal ini merupakan amalan khusus yang diberikan untuk Allah Subhanahu wa taala. Dalam agama, ikhlas dan kejujuran adalah prioritas dalam hidup, di mana keduanya akan memberikan penerangan dan kemudahan untuk dijalankan. Setiap perilaku wajib dilandasi dengan keikhlasan agar mendapat keberkahan. Setelah memahami makna tentang ikhlas, marilah kita memulai menjalankan, menumpuk dan senantiasa melatih diri untuk ikhlas dalam setiap aktivitas. Semoga mulai detik ini kita berubah menjadi orang yang ikhlas dalam semua perilaku dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.